sama-sama tajaga Partai Aceh nyoe bék sampai gadôh. Makajih tanyoe fanatik keupada Partai Aceh. Meunyoe pih hana beutôi partai geupeujak buet, walau ulôn bék ikot. Walau Ateng sekalipun nyoe ka salah, ka meulangeh ngon Partai Aceh bék seutôt lé. Ha. Sabab tanyoe harôh tajaga Partai Aceh. Jadi soe nyang ék-ék walau pih bupati nyang ka geuusungkan, ka geuputuskan lé pimpinan lagée uroe nyan, Iskandar adalah calon bupati Aceh Timur. Jadi ureuëng tanyoe talawan sabe pimpinan. Hanjeuet lawan pimpinan. Nyang geupeurintah lé pimpinan nyoe ateueh nama hana maksiet, hana meulangeh ngon atoran Allah, wajéb ikot. Jadi untuk akan ukeue teuma bék lé nyan. Ateueh nyan ka keputusan pimpinan hana meulangeh ngon atoran Allah, wajéb ikot dan wajéb taat. Lôn rasa ureuëng droeneuh ka muphom banmandum, cuman sigoe teuk lôn peugah, bék neutinggai-tinggai Partai Aceh dan neujaga Partai Aceh dari jinoe.